y que en esos días traían los colores más lindos del pueblo. En aquellas tardes la brisa galopaba en tu cadera, yo sabía que venías porque mi frente se hacía luminosa y cuando me mirabas unos rayos reflejaban en el muro. Era la noche de caminar por un Concepción huraño, mientras los postes de luz fallaban en nuestro paso y un par de transexuales patinaban la noche por Cochrane. Hablábamos de signos naturales, de esperar micros simbólicas en los paraderos de cada chacra, camino a tu casa, tu mío cuerpo y el mío en ese espiral helicoidal de tus suspiros. En el poema que me diste recogías el verso de la nuez y el caramelo. Yo temblaba aquella vez por la dulzura de esa página. Decías que yo podía hablar del tizne de las teteras, que usaba palabras de viejo, palabras escuchadas en la boca del abuelo, que yo sabía decir palabras que fueron ajenas a la vida mía, rescatadas de no sabías qué conversación de viejos enchichados. Paseábamos por la plaza del pueblo pequeño, íbamos tan de murga triste, reíamos tan llena de militares. Me decías que tu abuelo cuando se emborrachaba lloraba por amor y que también decía nombres oscuros en el dialecto fantástico del alcohol, nombres tan enmarañados y tan confundidos con los sollozos del viejo. En aquellos días una porción de papas fritas se nos hacía poco y empinar el cerro por libertad y doblar en agua mugre se nos hacía un paseo corto. Tú te entretenías contando historias de vieja, yo te escuchaba un poco ido, un poco en otra, de tranco en tranco hacíamos la cuesta. Besar las partes heridas de personas diferentes, adórame con historias brumosas, no soy yo el que habla desde la ronca garganta de la tierra, no soy yo el que brama en el discuto lenguaje del aire. Hablaba mejor cada vez que me encerraba en el recodo de extrañarte, de construirle a tu recuerdo un altar imaginario. Dormía mejor en las noches en que hablabas conmigo, en la vastedad diminuta de la sinapsis repentina. Me hacía ilusión sentirte un poco cerca, más allá de haberte encontrado algunas veces atravesando una plaza del pueblo pequeño. Alegrarse es saberse eterno, al verse reflejado en un espejo sobre algún mueble, alejarse de la bestia, renguear de vuelta el hogar y la melena, donde huir de la mano, el silencio, la compasión del hambre y del pan enmohecido. Transitar alguna weá media, coser la piola por ahí, donde saber igual es peligroso. Teníamos esperanzas certeras y fugaces, nos decíamos, y eso estuvo bien por algunos días. Las noches en que escribo son lástima, noches en que no duermo.